morceaux de lierre, autre densité. Voilà. Je vais faire avec les drills qui me restent, c'est-à-dire pas grand chose. On va essayer avec la plus fine pour commencer. Voilà. Baguette carbonisée sur bien brune. Et bon, je bouffe ma drill, mais c'est trop fin, j'arrive plus à l'entraîner. Je vais essayer avec celle-ci, qui est un peu plus large. On va passer dans le même trou, on va voir. Pratiquement traversé. Ah bah. On va recommencer.
Ah. Bon, c'est pas encore transformé en flamme. Mais au moins j'ai ma braise. Ah, c'est trop ce qu'il faut là, mais bon. C'est léger comme ça. J'ai ça. Ah, j'en tremble. Hors